Hei te waenganui pō nei ka whakamāmāhia ake ngā tikanga mō ngā tohu kano ārai, te whai tohu kano ārai kia haere ki te mahi me te pūnaha rama whero. Tērā tētahi kaimahi kōhanga reo kāore i whakaae ki te kano ārai, e āta whakaaroaro ana he aha te huarahi hei whai māna kia hoki anō ia ki te mahi mēnā rā ia ka hoki. Ko te pātai rā hoki, he aha te whakatau a Te Rūnanga Kōhanga Reo o te Motu? Anei rā ngā rangahau a Te Ōkiwa McLean. He huhua ngā kaiako kōhanga reo i wehe i te rāngai mātauranga nā runga i ngā mana whakahau. He tohunga. Heoi he aha nei ō rātou whakaaro kua parea ērā ki rahaki. He pouri tērā, nō te mea āhua ōrite ki te kōrero, te kupu users, nē? Nā te, te poto o ngā kaimahi me ērā mea ana ka whakakorengia ēnei o ngā mana whakahau, kātahi ka hoki mātou ki te mahi, ana ka whakakorengia anō, heka mā. 19 tau a Kylie Rewi e morimori ana i ngā mokopuna o te kōhanga reo, engari nā te pūwero i tahuri te titiro. Kare i pirangi ki te noho puku me te pouri, nō reira i Tino whana ahau i tērā. I roto i ngā panonitanga hāunga te kore whai i te wero, e āhei ana te hoki atu o te hunga kaiako, pirihimana, ope kātua ki te mahi. Ko tā te Poari Matua, he tautoko tonu kia whiwhi wero ō tātou kaimahi katoa, engari ka waiho te taha ki te pōhiri anō ki ngā kaimahi kāore i whiwhi wero ki ō tātou ake kōhanga reo. Mā rātou tonu tō rātou ora e manaaki, e tiaki. Hanga rangirua ana ētahi o te kōhanga reo i ngā pānga ki ngā mokopuna tau heke iho te pakeke. Heoi, e whakahau ana Te Rūnanga Nui i ngā kura kaupapa Māori kia mau tonu ki ngā tohutohu. I te mea kāre te mate kia rerekē, Engari ko, ko tā te tirohanga kāwanatanga, tangata, koia rā te mea kua rere, kua whakarerekēngia i roto i ngā wiki tata nei. Nā reira, um, mehemea e whai whakaaro nui ana um, mō te oranga, te hauora, te waiora o te tangata, ā, me pūmau tonu. Ko te urupounamu nui ka waihape rānei ia ki te kōhanga reo. Nā te mea i whai huarahi au anō, Ā, ko au toku ake rangatira, ā, kei te whakaaro ahau, tērā pea kao. Nā te pouri me te taumahatanga. Mēnā kei te tino hiahia rātou, ā, me ka tino inoi rātou ki au, tērā pea. Ka mutu e kore e kahore he tokomaha hoki rātou e whakaaro pērā ana. Te Okiwa McLean, Te Karere.